ס'האלט מען דף מ בית עמוד בית אינגאנצן אונטן, לאמיר לערנען לעילוי נשמת אבי מורי רבי יוסף רבי חנן זכרי' עליו השלום די מאן די in-house sponsor רבי שלום פסח ליכט לכבוד התורה ולומדיה די אייבערשטער זאל העלפן זכות התורה זאל מגין זיין פאר אים און די גאנצע משפחה. געשטאנען אין די משנה, שומר חינם אינו נשבע, א שומר חינם שווערט נישט. פרעגט די גמרא מנא הני מילי, וואס איז דיין מקור צו די הלכה? דתנו רבנן, ס'האט מען געלערנט שטייט אין פסוק כי יתן איש אל רעהו, א מענטש גייט געבן צו זיין חבר די שומר חינם, כלל, anything וואס ער גייט געבן. כסף או כלים איז א פרט. לשמור, anything, חזר וכלל, anything וואס מ'קען אפהיטן, כלל ופרט וכלל, אי אתה דן אלא כעין הפרט, מה הפרט מפורש, דבר המטלטל וגופו ממון, אלע זאכן וואס מ'האט אויסגערעכנט איז זאכן וואס מ'קען ארומרוקן און ס'האט actual value, אף כל דבר המטלטל וגופו ממון דווקא זאכן וואס קען ארומרוקן און ס'איז actually ווערט געלט, יצאו קרקעות שאין מטלטלין וואס דאס קען מען נישט ארומרוקן, יצאו עבדים שהוקשו לקרקעות, מ'האט עס צוגעגליכן צו קרקעות ממילא אזוי ווי קרקעות נישט איז די זעלבע זאך מיט די עבדים, יצאו שטרות. שאף על פי שמטלטלין אין גופן ממון איז די האט עס נישט קיין actual value, הקדש גייט זיין eliminated ווייל עס שטייט אין פסוק כי יתן איש אל רעהו כתיב ולא על הקדש נישט קיין הקדש. נושא שכר אינו משלם, מנלן וויאזוי ווייסט מען די הלכה דתנו רבנן האט געלערנט אין א ברייתא. די פסוק זאגט כי יתן איש אל רעהו רעדט דארטן וועגן א שומר שכר, anything דו גייסט געבן פאר דיין חבר, כלל, חמור או שור או שה, פרט, דווקא certain זאכן, וכל בהמה לשמור, חזר וכלל נאכאמאל א כלל. כלל ופרט וכלל, זאגט די ברייתא, די גמרא זאגט עס דא אביסל מער בקיצור, אז הקדש רעהו כתיב, ממילא דארף זיין similar צו די זאכן, דווקא זאכן וואס איז מטלטל אין גופן ממון, און רעהו איז eliminates הקדש. געשטאנען אין משנה ר' מאיר אומר יש דברים שהן כקרקע ואינן כקרקע וכו', ווי אזוי איז א משל ס'איז אזוי ווי קרקע אבער ס'איז נישט אזוי ווי קרקע, כ'האב דיך איבערגעגעבן א וויינגארטן מיט צען ביימער און ער זאגט ניין ס'איז נאר געווען פינף, ר' מאיר איז מחייב א שבועה, די חכמים זאגן כל המחובר לקרקע איז אזוי ווי קרקע ממילא קען מען נישט שווערן אלס מודה במקצת. מכלל דר' מאיר סבר כל המחובר לקרקע אינו כקרקע, פארוואס זאגט ר' מאיר מ'איז חייב א שבועה? ווייל אפילו ס'איז connected מיינט נאכנישט ס'האט א דין אזוי ווי א קרקע ממילא קענסטו שווערן אויף דעם. פרעגט די גמרא אדמיפלגי פארוואס דרוקט די משנה די מחלוקת די חכמים רעדן זיך מחלוקת חכמים און ר' מאיר איז בגפנים טעונות מיט אנגעלאדענטע ביימער which means יא fully ripened grapes on top. ליפלגי זאל מען זיך אויב די ווארט איז אז ער האלט אז אפילו ס'איז connected האט עס נישט קיין דין אזוי ווי קרקע, ליפלגי בסריקות אפילו ליידיגע ביימער, ער האט אים געמאנט צען ליידיגע ביימער און ער זאגט ס'איז נאר געווען פינף, ר' מאיר האלט מ'איז מחייב א שבועה ביסט א מודה במקצת, ס'הייסט נישט אזוי ווי די גפנים זענען קרקע, די חכמים האלטן אה ס'איז אזוי ווי קרקע ממש it's connected, איז מען פטור פון א שבועה, וואס האסטו צוגעלייגט די ווערטער טעונות, וואס איז מיין חילוק אויב די טרויבן זענען געווען fully loaded? אמר רבי יוסי ברבי חנינא, הכא בענבים עומדות להיבצר קמיפלגי, מען קוקט זיך דא אריין ביי grapes that are א הונדרעט percent ripened, זיי ווארטן פשוט דער גוי זאל קומען מארגן אינדערפרי און אפשניידן די טרויבן פון בוים. דר' מאיר סבר כבצורות דמיין, ר' מאיר האלט אז since ס'איז fully ripened it's as if it's done already, there's no reason ס'זאל בלייבן נאך א מינוט אויף די בוים, סך הכל דער גוי איז שוין אהיימגעגאנגען, וועט קומען מארגן אינדערפרי וועט ער שניידן. ורבנן סברי לא כבצורות דמיין, ניין, עפעס בעסער ווערט עס נאך נאכאלץ אויפן בוים, און האט עס א דין אזוי ווי קרקע, און אויף קרקע קען מען נישט שווערן מן התורה. אבער יעדע זאך וואס איז מחובר לקרקע, וואס איז נישט ready ripened, נישט ready אפצושניידן, לאמיר זאגן די וויין בוים אליינס, דארט יעדע איינער גייט עס האבן א דין אזוי ווי קרקע, קיינער גייט עס נישט touch ן, אויב אזוי איז די מחלוקת דווקא ביי אנגעלאדנטע ביימער, נישט ביי ליידיגע וויינשטאקן. רעדט וועגן זאכן וואס זענען עומד לבצר צו ס'איז כבצר דמי אדער נישט, ס'איז דא א אינטערעסאנטע שאלה וואס ווערט געברענגט אין די פוסקים לגבי מאשין מצות, פארשטייט זיך נישט ביי אונז אין פסח אבער אפילו א גאנץ יאר, די וועג וויאזוי די original וועג וויאזוי מ'פלעגט עס מאכן, מ'פלעגט מאכן די טייג א לאנגע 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 טייג און עס באקן מיט לאנגע לאנגע שטיקלעך, די מאשין האט געמאכט אזוי ווי lines אזוי ווי די אלטע papers וואס מ'פלעגט צורייסן וואס זענען dotted שוין perforated, און מ'האט עס אראפגעבראכן נאכן באקן. straight, היינטיגע צייטן ווייס איך, איך האב געזען, איך האב געטשעקט, איך האב געטשעקט ווי מען טשעקט פארשידענע זאכן, יא די מצות דארטן זענען שוין אפגעטיילט פארן באקן, אבער אזוי פלעגט מען מאכן, אין ארץ ישראל זיכער, מאכט מען אזוי די מצות, האט מען געמאכט די מצות אזוי אז it was perforated, מען האט צובראכן שפעטער. די שאלה אויב מען צוברעכט עס נאכן באקן, אויב אזוי, לכאו' איז נישט קיין שלימה, וויאזוי קענסטו נוצן פאר לחם משנה? so אין בודאפעסט איז געווען דער ראב"ד, ער גייסט ר' מרדכי אפרים פישל סופר, ער האט געשריבן א ספר ירושת פליטה. שרייבט ער דארט איז נישט קיין פראבלעם, פארוואס? היות בשעת'ן באקן מאכט מען עס מיטן חשבון צו צוברעכן נאכן באקן, אויב אזוי איז עומד לחתוך כחתוך דמי, מען גייט עס צוברעכן, אויב אזוי מען וועט באלד רעדן, ווארט כאפ נישט קיין הייסע לאקשן, ממילא איז אזוי ווי עס איז שוין צושניטן געווארן און ממילא איז א שלימה אפילו פארן באקן. רבי יונתן שטייף דינגט זיך זייער שטארק מיט אים בחריפות, ער זאגט די יסוד פון כל העומד לבצר כבצר דמי. It's fully finished, ס'איז done, דער טרויבן איז done, מ'גייט, די גוי איז פשוט האט שוין געארבעט צו שווער ער גייט צוריק קומען מארגן, דעמאלטס איז עס כבצע דמי. דא there is a special reason פארוואס ס'איז נאך פארוואס זיי לאזן עס אלס איינס שטיק, whatever די reason זיי האבן אויסגערעכנט אז ס'איז בעסער אזוי צו באקן, קענסט נישט זאגן ס'איז אזוי ווי ס'איז געשניטן, there is a reason פארוואס כ'האב עס נישט געשניטן פריער. איז דא א גרויסע חשש אז ווען דו גייסט נוצן פאר לחם משנה, be careful. Now straight אזוי ווי מ'האט געשמועסט, קמח, וועסטו זען די edges זענען אלע ברוין ארום און ארום, ווייסט אז ס'איז אזוי געבאקן געווארן איז עס א שלימה not a issue. וואס? יא אבער עס טשעקן, איך וויל נישט זאגן קיין נעמען דא, אבער איך מיין ס'איז דא א אנדערע brand וואס איז נישט געבאקן, וואס איז נישט, אז זען די edges זענען נישט שווארץ, ס'איז נישט פארברענט, לכאורה איז געשניטן געווארן נאכדעם, יעדער איינער זאל טשעקן זיינע מצות און פרעגן די local rabbi וואס די הלכה איז. דאן פרעגט ר' חמיה לעבאוויטש דא, וואס וועט זיין מיט בילקעס? זעט אסאך בילקעס זעט מען ס'איז געווען connected, מ'האט עס אפגעבראכן, איז יענץ א פראבלעם. So לאמיר געדענקן וויאזוי האסטו עס אריינגעלייגט אין אויוון, מ'האט זיכער אריינגעלייגט separate, סך הכל ס'וואקסט שפעטער, and then you break it off, so דא איז exactly וואס מ'האט פריער געשמועסט, ס'איז literally כל העומד ליבצע כבצע דמי, דא איז זיכער. שיעור זענען די באליס, זיי מאכן עס מיט א מאשין, דאס סתם. זיי לייגן עס אריין. אבער ס'איז separate שטיקלעך. Anyway, מיין שוואגער איז א שיבער. האסט דא געשאסן א בעיס יעצט, one sec. So זאל זיין ס'איז מיט א stamp, איז וואס? Why does that change די מציאות? It's put in as a separate unit, and it's baked as a separate unit. What he's saying is that they put in a sheet of dough, they they stamp it into balls, they bake it, and then when they take it out, they it's like a pull apart challah. It's not. רעדסט דא צו א בעקערס א זון. ס'דא פארשידענע, אין real estate קענסט זיך דינגען מיט מיר, איך האב נישט קיין אהנונג וואס איך רעד. Bakery זאכן קען איך זאגן אביסל. צוריק צו די מצות, מיין שוואגער איז א שיבער געווען אין סאטמארע bakery, און די ליטווישע האבן דווקא אים געוואלט אלס א שיבער. פארוואס? ווייל ער מאכט פארברענטע מצות און ער פארברענט זיי נישט. Okay, crispy. זיי האבן געוואלט well done ווייל ס'זאל זיין גוט אפגעבאקן. עס זאל זיין טרוקן פון אינעווייניג. אזוי האבן זיי געמיינט. דער וואס האט אים אויסגעלערנט האט געזאגט דאס איז די ליטווישע ווען דו נעמסט ארויס די מצה פון די דאס געב עס א ריק אריין אין די smoke טראג עס ארויס און זיי האבן באקומען אסאך א גרעסערע tip ווי די גאנצע ווי געארבעט דארט so דו זאגסט די קוקט ארום פארברענט. נאכנישט קיין ראיה. כ'מיין מ'קען טאן, ניין ניין כ'רעד נישט פארברענט, פארברענט רעד איך אז מ'גייט קענען זעהן, ווען מ'רעדט וועגן פארברענטקייט רעדט מען אז מ'קען זעהן ס'איז נישט אראפגעבראכן, א אראפגעבראכענע זאך קענסטו זעהן. האסט געזאגט געסנעפט און burnt the corners. But if it's not burnt the corners איז עס זיכער נישט געבאקן געווארן אויף אזא אופן. Separate. Okay, געשטאנען אין די משנה, אין נשבעין אלא על דבר שבמידה ושבמשקל וכו', כיצד בית מלא נתתי לך, איך האב דיך געגעבן א פילע הויז מיט תבואה, און ער זאגט איך ווייס נישט, איך געב דיך צוריק אזוי ווי ס'איז, איז די הלכה איז ער פטור. אמר אביי, לא שנו אז ער איז פטור משבועה, אלא דאמר ליה נאר טאמער די תובע זאגט צו די נתבע, בית מלא סתם, ער האט נישט געזאגט וועלכע הויז, ער האט נישט געמאנט א certain exact זאך, ער ווייסט נישט ווי גרויס די הויז איז, ער ווייסט נישט וויפיל פרוכט ס'איז דארטן, ממילא פאר דעם דארף מען נישט שווערן. אבל אמר ליה בית זה מלא נתתי לך, דעמאלס ידיע טענתיה ווייסט טענתיה ווייסט exactly זיין טענה, היות ער רעדט וועגן א certain בית זה מלא, אפילו ער זאגט דאס איז אזוי ווי ס'איז געווען, איז עס א כפירה מיט א זאך וואס האט יא א measurement, מען קען אפשאצן וויפיל פירות ס'איז געווען דארטן, אויב אזוי איז עס א כפירה, איז אזוי ווי ער זאגט ביז די זיז, ביז די חלון, ער גייט דארפן זיין חייב אלס א רעגולער מודה במקצת. אמר ליה רבא, זאגט רבא צו אביי, וואס רעדסטו? אי הכי אויב אזוי אויב בית זה מלא פירות הייסט אויך א זאך וואס איז מיט א measurement, אדתני סיפא זה אומר עד הזיז ביז די beam, וזה אומר עד החלון ביז די פענסטער, חייב גייט ער זיין חייב ווייל ער איז א מודה במקצת, ליפלוג וליתני בדידן זאל מען רעדן וועגן א רעגולער הויז, במה דברים אמורים אז ער איז פטור בבית מלא ווען ער האט סתם געזאגט ער האט נישט געזאגט וועלכע הויז so מען ווייסט נישט וועגן וואס ער רעדט, אבל בית זה מלא ווען ער רעדט וועגן א certain address וואס נעם עס אזוי ווי עס איז געווען חייב ווייל דאס קען מען יא מעזשערן. אלא אמר רבא זאגט רבא לעולם אינו חייב, אין אמת אריין גייט נישט זיין חייב עד שיטעננו בדבר שבמידה ושבמשקל א certain measurement א certain weight שבמנין ושבמנין א certain number ויודה לו און ער גייט אויך מודה זיין בדבר שבמידה ושבמשקל ושבמנין אין other words ס'איז נישט גענוג אז די הודאה און די כפירה זאל זיין פון די זאל עס ארויסנעמען פון די טענה פון די תובע נאר ס'דארף זיין בפירוש נישט אזויפיל נאר אזויפיל ער זאל אים זאגן ניין דו האסט נאר ביז די פענסטער דארף וויסן exactly וועגן וואס מ'רעדט. תניא כוותיה דרבא מ'האט געלערנט אין א ברייתא אזוי ווי רבא אז איינער זאגט פאר די חבר כור תבואה לי בידך דו ביסט מיר שולדיג תבואה והלוה אומר אין לך בידי דו האסט גארנישט ביי מיר איז הלכה איז פטור ווייל ער איז א כופר הכל. טאמער האט ער געזאגט מנורה גדולה יש לי בידך דו האסט א גרויסע מנורה און ער זאגט אין לך בידי אלא מנורה קטנה ניין נישט קיין ten foot it's only a five foot פטור איז ער פטור פארוואס ניין ער איז פטור פארוואס? ווייל א גרויסע מנורה און א קליינע מנורה זענען צוויי אנדערע מינים, די הודאה איז נישט ממין הטענה ממילא איז ער נישט קיין מודה במקצת. טאמער זאגט ער אזורה גדולה יש לי בידך א צאנזער גארטל אזוי א פיסיגער, און די צווייטע זאגט אין לך בידי אלא אזורה קטנה א גערע גארטל, יא א סענטימעטער, פטור איז א פטור, פארוואס? ווייל די הודאה איז נישט ממין הטענה, ער מאנט דא א גרויסע זאך דאס איז א קליינע זאך no connection. אבל אמר לו טאמער האט ער געזאגט כור תבואה יש לי בידך, you have a pound of תבואה ביי מיר, והלוה אומר אין לך בידי אלא לתך וואס איז א האלבע כור, דאס איז א רעגולער מודה במקצת חייב גייט ער זיין חייב. אויב האט ער געמאנט מנורה בת עשר ליטרין, א מנורה וואס קען האלטן 10 liters of oil, יש לי בידך, און ער ענטפערט צוריק אין לך בידי אלא בת חמש ליטרין, חייב גייט ער זיין חייב. די גמרא גייט מסביר זיין וואס איז א חילוק צווישן די מנורה גדולה און מנורה קטנה וואס איז געשטאנען אין די רישא פון די ברייתא וואס מ'האט געזאגט שלא ממין הטענה, why suddenly over here איז עס ווייטער א מודה במקצת? כללו של דבר, I'll tell you a blanket statement, לעולם אינו חייב עד שיטעננו בדבר שבמידה ושבמשקל, אדער א certain measurement, א certain weight, ושבמנין א certain count, ויודה לו בדבר שבמידה ושבמשקל ושבמנין, ס'מוז זיין ער זאגט הונדרעט און ער זאגט פופציג, whether in weight, numbers, whatever it should be. יעצט ווי זעה איך א ברייתא, א ראיה פון די ברייתא צו רבא? די סיפא פון די ברייתא שטייט כללו של דבר איז נאר חייב נאר טאמער ס'איז געווען א certain measurement. לאתויי מאי, וואס האסטו דא צוגעלייגט? לאו לאתויי לכאורה גייט מען מרבה זיין בית זה מלא און ער זאגט וואס איך האב נעם וואס אזוי ווי ס'איז געווען און דא גיי איך אויך זאגן אז ער איז נישט חייב א שבועה ווייל דאס איז included אין א זאך האסט נישט געגעבן קיין number האסט נישט געגעבן קיין weight האסט נישט געגעבן קיין measurement פארדעם ביסטו נישט קיין מודה במקצת אפילו ס'איז די לכאורה א ראיה צו רבא. פרעגט די גמרא okay, און מאי שנא מנורה גדולה און מנורה קטנה, מה שטענו לא הודה לו, מה שהודה לו לא טענו. זאגסט אז די גרויסע זאגסט און א קליינע איז ער יא חייב, לכאורה איז נישט וואס ער האט אים געמאנט האט ער נישט מודה געווען, וואס ער האט אים מודה געווען האט ער נישט געמאנט. אי הכי אויב אזוי ביי די מנורה בת עשר בת חמש נמי מה שטענו לא הודה לו, מה שהודה לו לא טענו. אויב דו זאגסט א 10 foot versus א 5 foot איז גארנישט, די זעלבע זאך מיט measurement וויפיל oil ס'קען אריינגיין, זאלט אויך געדארפט זאגן ס'איז צוויי אנדערע בריאות, ער זאל נישט הייסן קיין מודה במקצת זאל ער זיין פטור. אמר רבי שמואל בר רב יצחק הכא דא רעדט מען במנורה של חוליות עסקינן, מען רעדט וועגן א מנורה וואס מען קען צונעמען צוריק לייגן, דקא מודה ליה מינה, ער זאגט אז ער איז מודה אין א חלק דערין, ס'איז געווען זעקס לעכטלעך, זעקס לעמפלעך, ער האט מודה געווען אה עס איז נאר געווען דריי, אויב אזוי איז עס ממין הטענה, ער האט אים געמאנט א six לייכטער, און ער האט מודה געווען אין א three לייכטער, אויב אזוי איז ממין הטענה. פרעגט די גמרא אי הכי אויב אזוי קענסטו זאגן די זעלבע זאך אזורה נמי ניתני, קענסט זאגן די זעלבע זאך ביי א גארטל, ער זאגט ס'איז געווען א one footer, און דערווייל איז עס נאר געווען א one inch, קענסט אויך זאגן מ'קען צולייגן multiples ולוקמה בדליפא, מען קען עס צוזאמענייען, אויב אזוי קען ער ווייטער זיין א מודה במקצת, אלא דליפא לא קתני, זאגסט אז א זאך וואס מ'קען לייגן איינס אויפן צווייטן און מאכן גרעסער וועגן דעם רעדט מען נישט, אויב אזוי הכא נמי בשל חוליות לא קתני, לכאורה ביי די לייכטער וואלט מען אויך געדארפט זאגן, we're not talking about break apart לייכטערס וואס מ'קען צולייגן און אראפנעמען. אלא אמר רב אבא בר ממל וואס איז אנדערש ביי די לייכטער? שאני מנורה, הואיל ויכול לגוררה ולהעמידה על חמש ליטרין. מען קען קלענער מאכן אדער גרעסער מאכן די מנורה אליינס דורך ארויס carve ן, קלענער מאכן, גרעסער מאכן, און די size גייט אויסזען די זעלבע זאך, נאר מען קען ארומחושן דערמיט מאכן גרעסער און קלענער, מה שאין כן די גארטל, אויב דו גייסט עס קלענער מאכן דורך שניידן גייט עס זיין זייער obvious מען וועט גארנישט קענען באמערקן. קענסט אריינגיין אין א silver store, וועסטו זען צוויי לייכטערס וואס זעען אויס די זעלבע און די פרייז וועט זיין א ריזיגע חילוק, וואס איז די חילוק? די זעלבע design, די זעלבע קאמפאני, why is there such a difference? הייב עס נאר אויף וועסטו זען א חילוק, וואס איז פשט? דא איז עס מער hollow, דא איז דא מער זילבער, so ס'ווענדט זיך, יו קענט קאמפעיר איט, מה שאין כן ביי א גארטל קען מען זען, ממילא איז עס זיכער נישט מיט די זעלבע מין, on that note, have a wonderful evening, thank you for listening, and sorry פאר אלע issues וואס האבן געהאט היינט ביים שיעור. צו האלטן די משנה דף מ ג עמוד א', גאנץ אונטן. לאמיר לערנען לעילוי נשמת אבי מורי רבי יוסף ברב חנן זכריה עליו השלום, למען די חודש לכ' sponsor רבי שלום פסח ליכט לכבוד די תורה ולומדיה, און הייבט זיך זכות התורה זאל מגין זיין פאר אים און די גאנצע משפחה. זאגט די הייליגע משנה, המלווה את חברו על המשכון, איינער בארגט זיין חבר געלט און ער געבט א משכון, ואבד המשכון, די משכון איז פארלוירן געווארן, זאל מען זען אין די משנה, דער מלווה איז responsible צו היטן די משכון, טאמער ס'איז פארלוירן געווארן, גייט מען deduct ן די value פון די משכון פון די חוב. אויב ס'איז געווען מער ווערט מער פון די חוב, דאמאלס דארף די מלווה באצאלן פאר די לווה whatever ער האט גענומען extra, whatever ער האט פארדינט extra. למשל, ער האט אים געגעבן א מיליאן דאלער און ער האט גענומען געבן א Rolex זייגער. א Rolex זייגער האב איך געטשעקט איז דא way plenty וואס זענען ווערט way over א מיליאן dollars. so אויב די חוב איז נאר געווען א מיליאן דאלער, ער האט פארלוירן די זייגער, גייט ער דארפן צוצאלן whatever ס'איז געווען ווערט מער פון די ווי די actual loan. אבער אין ירושלים איז געווען איינער פון די נקיי הדת, ער האט געהייסן ר' ברוך לעבל, ער האט געהאט א זייגער, זיין numbers זענען געווען, ווי ס'איז געשטאנען, ימיני כצל עובר, י' מ' י' נ' ו', כצל עובר, 12 אותיות, so ס'דא Rolexes מיט ס'דא ירושלימ'ער זייגערס, אנדערע זייגערס, אנדערע flavors, אנדערע אויפטוהונגען, איז אזוי. ס'איז א reminder אז די clock איז ticking. so אמר לו, טאמער האט ער אים געזאגט סלע הלויתיך עליו, די משכון, איך האב דיך געבארגט הונדרעט דאלער. Against די משכון וואס כ'האב דיר געגעבן, ושקל היה שווה, די שקל איז האלב פון א סלע, קומט אויס דו ביסט מיך יעצט שולדיג 50, א שקל, א 50%, לאמיר זאגן געבן א הונדרעטער, און ער זאגט אז די shake די value פון די משכון איז געווען ווערט 50 דאלער, so קומט אויס דו ביסט מיר יעצט שולדיג 50 דאלער, ושקל היה שווה, קומט אויס ביסט מיר נאך אלץ שולדיג 50 דאלער, די מלווה מאנט יעצט א שקל פון די לווה, והלוה אומר, די לווה זאגט לא כי, לא, נישט אזוי, כי אלא סלע הלויתני עליו, האסט מיר טאקע געבארגט א הונדרעטער, וסלע היה שווה, די משכון איז אויך ווערט געווען א הונדרעטער, קומט אויס, דו האסט פארפאטשקעט, you messed up, האסט פארפאטשקעט, it was a wash, הונדרעט פאר הונדרעט, איך בין דיר גארנישט שולדיג, פטור איז די לווה פטור, ווייל at this point איז א כופר הכל, מיט זיין טענה אז it was the same value איז ער גארנישט שולדיג. צווייטע פאל, סלע הלויתיך עליו, כ'האב דיר געבארגט א הונדרעטער, ושקל היה שווה, און איך בין מודה אז איך בין דיר שולדיג 50, והלוה אומר, און די לווה זאגט צו די מלווה, נאכדעם די מלווה זאגט צו די לווה, איך האב דיך געבארגט 100, ושקל היה שווה, קומט אויס ביסט מיר נאך אלץ שולדיג 50. והלוה אומר, די לווה זאגט, לא, כי אלא סלע הלויתני עליו, איך האב דיר טאקע געבארגט 100, ושלושה דינרים היה שווה, ס'איז געווען ווערט 75, אויב אזוי בין איך דיר נאר שולדיג 25, חייב, ווייל at this point איז ער מודה במקצת. פארוואס? ער איז אויף די 50 זענען ביידע מודה, ס'איז געווארן מסודר פון דורך די wash, מ'האט פארלוירן די משכון, יעצט קריגט מען זיך ארום אויף די לעצטע 25 אויב ס'איז 50 אדער 25. טאמער די לווה זאגט צו די מלווה, סלע הלויתני עליו, כ'האב דיך געבארגט א סלע, שתיים היה שווה, און ס'איז געווען ווערט צוויי, אויב אזוי ביסטו מיך שולדיג, די לווה מאנט יעצט די מלווה, כ'האב דיך כ'האב טאקע געבארגט 100 אבער די משכון איז ווערט 200, ביסט מיר שולדיג 100 דאלער. והלוה אומר, די מלווה זאגט צו די לווה, לא, כי אלא סלע הלויתיך עליו, כ'האב דיר טאקע געבארגט 100 דאלער, וסלע היה שווה, די משכון איז נאר געווען ווערט 100, אויב אזוי איז ער פטור, די מלווה איז off the hook, ווייל יעצט איז די מלווה א כופר הכל. די פערדע משל, סלע הלויתני עליו, כ'האב דיך געבארגט א הונדרעטער, שתיים היה שווה, ס'איז געווען ווערט 200 מער פון די חוב, קומט אויס די לווה מאנט יעצט די מלווה, והלוה אומר, די מלווה זאגט צו די לווה, לא, כי אלא סלע הלויתיך עליו, כ'האב דיך געבארגט 100, וסלע היה שווה, אויב אזוי בין איך דיר גארנישט שולדיג, איך בין פארפארן דא. סלע הלויתני, איך בין געווארן excited איינער זאל אריינקומען. סלע הלויתני עליו ושתיים היה שווה, והלוה אומר, די מלווה זאגט צו די לווה, לא כי אלא סלע הלויתיך עליו וחמשה דינרים היה שווה, אויב אזוי דארפסטו מיר צוריקגעבן 25, חייב איז די מלווה חייב שבועת מודה במקצת, excuse me, און ער דארף באצאלן די דינר וואס ער האט מודה געווען. נאר אויב מי נשבע, ווער איז דער וואס שווערט? מי שהפקדון אצלו, דאס איז די מלווה, דארט ווי די משכון ליגט באהאלטן, ווייל איך האב מורא שמא ישבע זה, טאמער די לווה וועט שווערן, און דערווייל די משכון ליגט גוט באהאלטן ביי די מלווה, ויוציא הלוה את הפקדון to prove that זיין point, גייט די מלווה ארויסנעמען די פקדון, ממילא גייט קלאר ווערן אז ס'געווען ווערט סאך ווייניגער ווי וואס די לווה האט גע'טענה'ט, גייט די לווה אויסקומען אז די לווה געשוואוירן פאלש, פון יעצט און ווייטער גייט ער זיין פסול לשבועה, אזוי לערנט רש"י פשט, אז מען וויל avoid ן די לווה זאל נישט ווערן פסול לשבועה, ממילא גייט מען מאכן אז די מלווה זאל שווערן. נישט נאר שבועה, ער ווערט פסול לעדות as well. אבער רבינו חננאל אין בבא מציעא זאגט אז די חשש איז, מען האט מורא יענער גייט ארויסנעמען די פקדון גייט אויסקומען די לווה שווערט פשוט לבטלה, ווייל ס'איז קלאר געווארן אז ס'איז קלאר געווארן אז מ'האט געקענט וויסן אן זיין שבועה וויפיל ס'איז actually ווערט, אויב אזוי איז די גאנצע שבועה געווען א wasted שבועה. און זאגט די הייליגע גמרא, די חכמים האבן מתקן געווען אז די מלווה זאל שווערן כדי ס'זאל נישט אויסקומען אז זאל ארויסהאבן די משכון נאכדעם וואס די לווה האט געשוואוירן. נאר די גמרא האט פארשטאנען אז די כוונה מיינט אז וועגן די חשש האבן חז"ל מתקן געווען אז די מלווה זאל שווערן נישט די לווה. פרעגט די גמרא, אהייא, אויף וועלכע פאל פון די משנה רעדט מען דא די תקנה? אילימא אסיפא, אויף די לעצטע פאל פון די משנה ווען די לווה מאנט די מלווה א סלע, אז ס'איז געווען ווערט מער פון די חוב, און די מלווה טענה'ט ניין, ס'איז געווען א wash, איך בין דיר גארנישט שולדיג, זאגט אים די חכמים, אה ניין, די מלווה זאל שווערן נישט די לווה. פרעגט, די reason פארוואס די מלווה שווערט דא איז ווייל ער איז די כופר, ער איז די מודה במקצת, ותיפוק ליה דשבועה גבי מלווה, אן די תקנה וואלט די מלווה אויך געדארפט שווערן, ער איז דער וואס מיט וועם מ'איז דן, ער איז דער נידון דא, ער, די גאנצע discussion איז מיט אים, פארוואס זאגט משנה נאר וועגן א תקנה פון חכמים גייט די מלווה שווערן, די reason פארוואס די מלווה דארף דא שווערן איז ווייל ער איז די מודה במקצת. אמר שמואל ארישא ביסט גערעכט ס'גייט טאקע אויף די אנהייב פון די משנה. וכן אמר רבי חייא בר רב ארישא ס'גייט אויף די רישא, וכן אמר רבי יוחנן ארישא ס'גייט אויף די רישא. פרעגט די גמרא מאי רישא, וועלכע פאל רעדסטו וועגן אז די מלווה גייט שווערן אנשטאטס די לווה? ס'קען נישט זיין ביי די ערשטע פאל, ווייל דארט האט איז די לווה געווען א כופר הכל, there's no שבועה whatsoever, ביי א כופר הכל איז נישטא קיין שבועה, so ס'קען נישט מיינען די ערשטע פאל, נאר סיפא דרישא, ס'מיינט די צווייטע פאל פון די רישא. דארט איז דא א חיוב שבועה דאורייתא, די מלווה זאגט צו די לווה, סלע הלויתיך עליו, איך האב דיך געבארגט א הונדרעטער אויף די משכון, ושקל היה שווה, די משכון איז נאר ווערט געווען 50. והלוה אומר די לוה זאגט לא כי אלא סלע לויתני עליו וואס מ'האט טאקע געבארגט א הונדרעטער, די שלושה דינרים היו שוין איז געווען ווערט seventy five, אויב אזוי בין איך דיר שולדיג נאר twenty five, חייב איז ער מחיוב א שבועה, פארוואס? די שבועה גבי לוה היא, יעצט איז די לוה א מודה במקצת, ושקלוה רבנן, האבן די רבנן גענומען די שבועה מלוה ושדיוה אמלוה, מען האט עס ארויפגעלייגט אויף די מלוה כדי to avoid ער זאל נישט ארויסציען די די משכון שפעטער ס'וועט אויסקומען אז ער האט געשוואוירן פאלש. Now פטר'ן אינגאנצן קען מען נישט ווייל מן התורה איז דא א חיוב צו איז דא א חיוב צו שווערן. און פון די אנדערע זייט חזל האבן נישט געוואלט ער זאל שווערן ווייל מ'האט מורא געהאט אז די מלווה גייט ארויסנעמען די פקדון האבן חזל מתקן געווען די לוה זאל נישט שווערן אבער די מלווה וועט שווערן און נאכדעם וועט ער קענען איינמאנען איינמאל ער האט געשוואוירן. So רב אשי האט חושש געווען, אמאל וועט זיין אז די פקדון וועט ליגן דארטן ביי די מלווה, און ער וועט האבן א נסיון עס צו לאזן דארטן, האט ער געזאגט any time איינער טענה'ט אז עפעס איז געשען צו די פקדון צו די משכון, מוז ער שווערן, ס'קען נישט גיין אן קיין שבועה. זאגט די גמרא והשתא דאמר רב אשי, דקיימא לן, זה נשבע אינו שאינו ברשותו, די מלווה גייט שווערן אז די משכון ליגט נישט ביי אים אינדערהיים, וזה נשבע כמה שווה, די לוה גייט שווערן וויפיל ס'איז ווערט געווען, אויב איז האט מען קיינמאל נישט אוועקגענומען די שבועה פון די לוה, נאר וואס דען, each of them have a שבועה, איז הכי קאמר ווען ער זאגט מי נשבע תחילה, נישט ווער ס'שווערט בכלל, נאר ווער גייט שווערן צווישן די צוויי ערשט, אויף דעם איז די תירוץ, מי שהפקדון אצלו די מלווה דארף שווערן פאלש און נאכדעם גייט די לוה שווערן, פארוואס? ווייל איך האב מורא טאמער וועט די לוה שווערן ערשט, שמא ישבע זה, די לוה וועט שווערן וויפיל די משכון איז ווערט געווען, ואחר כך יוציא הלוה את הפקדון, נאכדעם וועט די מלווה ארויסנעמען די פקדון ער גייט אים פסל'ן עדות לשבועה, אדער עס וועט זיין א שבועה לבטלה, האבן חזל מתקן געווען די מלווה זאל שווערן ערשט אז די משכון איז נישט ביי אים, און נאכדעם דארפסטו נישט מורא האבן אז מען וועט עס ארויסנעמען. לויט רב אשי נעמט מען נישט די שבועת מודה במקצת פון די לוה צו די מלווה, נאר ס'בלייבט ליגן ביי די לוה, אבער די מלווה דארף שווערן א separate שבועה אז ס'ליגט נישט ביי אים, נאר מ'דארף זיין careful די מלווה זאל שווערן ערשט כדי צו זיין זיכער אז די חפץ to make sure that he didn't hide it in a quiet place behind his house in a deep shed, א טונקעלע shed און ער זאל עס ארויסנעמען נאכדעם. אמר שמואל, האי מאן דאותביה אלפא זוזי לחבריה, איינער וואס האט געבארגט טויזנט דאלער פאר די חבר, ומשכין ליה כתא דמגלא, האט אים געגעבן די handle פון א האק, איז די הלכה אזוי, אבד כתא דמגלא, טאמער האט ער פארלוירן די handle פון די האק, אבד אלפא זוזי, איט ווישט מען אפ די גאנצע חוב, די גאנצע הלוואה, everything is done, פארוואס? היות ער האט עס מקבל געווען אלס א משכון, האט ער, he accepted אז אויב ס'גייט פארלוירן ווערן, אויב ער גייט עס נישט צוריק געבן צו די לוה, גייט ער נישט קענען זיך פטר'ן מיט די, גייט ער נישט קענען מאנען די rest פון די חוב, מיט דעם ווערט עס אפגעווישט. Now ס'איז א גרויסע חידוש, even though די משכון איז א מעין דמעין פון די גאנצע חוב, but since דאס איז די משכון that shows that you're ready to wipe the loan clean אויב דאס קומט נישט צוריק. אבל תרתי כתאי, טאמער האט ער געגעבן צוויי handles און איינס איז פארלוירן געווארן, לא האט ער נישט פארלוירן די גאנצע חוב. פארוואס? היות ער האט נישט זיך ארויסגענומען אז ער מקבל יעדע האק against האלב פון די חוב, ער האט נישט געזאגט אז דאס איז ווערט א 500 און דאס איז ווערט 500, ער האט עס accepted ביידע צוזאמען אלס א משכון, היות א חלק פון די משכון איז נאך אלץ דא, קען עס צוריק געבן צו די לוה און whatever עס בלייבט איבער above די value פון די ערשטע האק גייט מען טאקע אראפנעמען פון די חוב. ורב נחמן אמר, רב נחמן זאגט אפילו תרתי כתאי אפילו אויב עס איז געווען צוויי העק, אבד חדא אויב איינס איז פארלוירן געווארן, that represents fifty percent of the loan, און ממילא אבד חמש מאה האט ער פארלוירן 500 פון די חוב. אבד אידך האט טאמער האט ער אויך פארלוירן די צווייטע, אבד כולו דעמאלס האט ער פארלוירן די גאנצע, even though ער האט נישט אזוי געזאגט בפירוש, א פאקט אז ער האט גענומען צוויי איז like saying here is one for 500 here is another one for 500 און ממילא האסט פארלוירן ביידע און נישטא קיין חוב. אבער, אבל כתא ונסכא, טאמער איינס איז געווען א האק which is valued much less than די חוב, און די צווייטע איז געווען א שטיק זילבער, לא זאגט מען נישט אז ער האט מקבל געווען די נסכא against half of די חוב, היות נסכא איז א נארמאלע זאך אז א מלווה זאל עס נוצן אלס part of the payment, האט עס נישט מקבל געווען נאר against די value וויפיל די זילבער איז, טאמער האט ער פארלוירן די זילבער האט ער פארלוירן פון די חוב נאר וויפיל די value איז געווען. דאס הייסט ער האט מקבל געווען די שטיק זילבער to be part of the payment, מיט א האק וואס איז נישט part פון די payment, so היות ער האט מקבל געווען די שטיק זילבער אלס א part of the payment, אויב ער גייט נישט צאלן די געלט, די האק האט ער נאר מקבל געווען אלס א משכון, און היות די שטיק זילבער האט ער גענומען אלס א חלק פון די payment, האט ער נאר accepted payment for as much as it's worth, די האק האט ער מקבל געווען קעגן against the rest, א משכון פאר די rest פון די חוב. די דריטע שיטה נהרדעא אמרי אפילו כתא ונסכא אפילו ביי זילבער מיט א האק אבד נסכא אבד פלגא each one represents fifty percent, האסט פארלוירן די זילבער האסטו פארלוירן האלב פון די חוב נישט קיין חילוק וויפיל ס'איז ווערט געווען, אבד כתא האסט פארלוירן נאכדעם אויך די האק אבד כולו האט ער אלעס פארלוירן. קומט אויס דא דריי שיטות לגבי א משכון. אויב ער האט גענומען א משכון איז כאילו ס'דא א deal. שמואל האלט ס'דא א deal, ווי לאנג דו געבסט נישט צוריק די משכון קענסטו נישט ווערן באצאלט פאר די חוב, און אפילו ער האט צוריק געגעבן א חלק פון די משכון, ער האט געגעבן צוויי העק אלס א משכון, איינס איז פארלוירן געווארן ער האט נאר צוריק געגעבן איינס, קען ער מקבל זיין די חוב, היות ער האט צוריק געגעבן די משכון, מ'וועט deduct ן וועלכע איז פארלוירן געווארן, for that value we'll take that off the loan. רב נחמן האט געהאלטן אז ס'כאילו מ'האט agreed אז אויב ער האט גענומען צוויי זאכן פאר די משכון, each one represents fifty percent of the חוב, און אויב ער האט נאר צוריק געגעבן איינע פון זיי האט ער אפגעווישט מיט דעם האלב פון די חוב. now ווען איז דאס געזאגט געווארן? דווקא ווען ער האט גענומען ביידע בתורת משכון, נישט בתורת payment. למשל, ער האט גענומען א handle פון א האק אלס א אלס א משכון, אבער אויב האט איינע פון די משכונות האט ער גענומען א זאך וואס איז common צו נוצן אלס payment, א שטיק זילבער, דאס איז ממש פירעון, און אויב איז עס פארלוירן געווארן גייט מען deduct ן די value אויף די זילבער, אבער נישט fifty percent פון די חוב. now דא איז קומען און קרינג. Are these things replaceable? למשל פארלוירן די handle פון די האק, קען you replace עס? איך וועל געבן א אנדערע אלס משכון. So so what's the what's שאלה איז אויב ס'איז א משכון אדער ס'איז proof פון די loan. איך הער וואס דו פרעגסט. פרעגסט. פרעגט גוט. כ'ווייס, רב שיע היים פרעגט דא א באמבע שאלה, איך ווייס נישט קיין תירוץ, איך האב נישט קיין תירוץ, מיין די באמבע איז נאר ווען איך האב נישט קיין תירוץ, so since איך האב נישט קיין תירוץ איז עס א באמבע. מיט וואס איך ליץ צווישן א heart attack און א massive heart attack, ס'ווענדט זיך ביי וועם ס'געשענט, right? Anyway, so נאר דא איז זאגן אז anything וואס נעמסט אלס א משכון, טאמער ס'איז פארלוירן געווארן האסטו פארלוירן די חוב, טאמער ס'איז נאר געווען איינס, האסטו אפגעווישט די גאנצע חוב, טאמער ס'איז געווען דריי, each one represents thirty three point three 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 percent of the חוב, האסט גענומען זעקס, each one represents accordingly די חלק פון די חוב. תנן, האבן געלערנט אין א משנה, טאמער דער מלווה זאגט צו די לווה, סלע הלויתיך עליו, כ'האב דיך געבארגט אויף דעם משכון א הונדרעטער, ושקל היה שווה, און ס'איז ווערט געווען נאר פופציג, קומט אויס ביסט מיר נאך שולדיג פופציג דאלער, והלוה אומר לו כי אלא סלע הלויתני עליו ושלושה דינרים היה שווה, אויב אזוי בין איך דיר שולדיג twenty five איין דינר, איז הלכה חייב דארף ער שווערן, ווייל ער איז א מודה במקצת. אבער לויט שמואל איז שווער, לימא ליה זאל ער זאגן צו די לווה, הא קבילתיה, האסט באקומען די משכון against די גאנצע חוב, און אויב האט דאס פארלוירן, וואס מאנסטו פון מיך anything, אט מיט דעם האסטו אפגעווישט די גאנצע חוב. זאגט די גמרא, ס'נישט קיין קשיא אויף שמואל ווייל איך וועל זאגן, מתניתין בדפריש, ס'רעדט זיך אז ער האט זיך אויסגענומען בשעת מקבל זיין דעם משכון אז ער איז מקבל אחריות נאר against די loan, אבער שמואל'ס הלכה בדלא פריש ווען ער האט זיך נישט אויסגענומען ער האט עס accepted סתם אזוי, דעמאלס זאגן אונז אז ער האט מקבל געווען against די גאנצע חוב. פרעג נישט קיין קשיא, ס'רעדט זיך דא רעדט זיך אז ער האט זיך אויסגענומען בפירוש, you can make any deal, you accepted it, that's it. On that note לאמיר אפשטעלן די שיעור און שוין גיין ווייטער.